9 Kasım 1989. Almanya'yı ikiye bölen duvar, Berlin Duvarı yıkıldı. Binlerce insan doğudan batıya koştu. Kimileri sevinçten ağladı, kimileri dans ederek bunu kutladı. Çünkü aslında yıkılan sadece beton bir duvar değildi. Yıkılan 40 yıl boyunca ikiye bölünmüş hayatların, bastırılmış umutların ve zorla dayatılmış bir kimliğin simgesiydi. Peki aradan geçen 35 senede neler değişti? Doğu ve Batı Almanya gerçekten birleşti mi? Eğer birleştiyse ekonomiden siyasete, kültürden yaşam koşullarına bir dünya konu başlığında neden bu kadar farklılar? Duvar fiziksel olarak yıkıldı. Peki zihinlerde hala dimdik ayakta duruyor olabilir mi? Bugün sizinle 35 senedir hala birleşememiş olan Almanya hakkında konuşacağız. 8 Mayıs 1945'te Almanya'nın kayıtsız şartsız teslim olmasıyla birlikte tarihin en dehşet verici savaşının da Avrupa cephesi sona ermiş oldu. Müttefikler hiç vakit kaybetmeden Yalta Konferansı'nda 3 büyüğün öngördüğü düzeni 4 işgal bölgesine ayrılmış Almanya'yı tesis etmeye başladılar. Ekonomik, politik ve askeri açıdan birbirleriyle bağlantılı olan ABD, Britanya ve Fransız işgal bölgeleri kısa süre içinde birleşti. Bu birleşmeye karşı çıkan Rusya ise kendi bölgesinde sosyalist ve otoriter Doğu Almanya'yı kurdu. Soğuk Savaş'ın patlak vermesiyle birlikte Batılı müttefikler, Batı Almanya'yı komünizme karşı bir karakol görevi görmesi için desteklemeye başladılar. Birkaç sene önce tarihin en kanlı savaşını veren taraflar değilmişçesine ilişkilerini geliştirmeye başladılar. Batı Almanya aldığı desteği kendi disiplinleriyle birleştirerek yeniden küresel sisteme entegre olmayı başardı. Fakat Doğu Almanya'da işler pek yolunda gitmiyordu. Sosyalist ekonomi politikaları ve Soğuk Savaş sebebiyle küresel sisteme entegre olamayan Doğu Almanya refah yüzü de görememekteydi. 40 yıla yakın süre farklı sistemlerde gelişen iki toplum vardı artık. Sadece coğrafi bir ayrılık değil, adeta iki farklı dünya demekti. 1980'lerin sonu aynı zamanda Soğuk Savaş'ın da sonuydu. Yeryüzündeki sosyalist rejimlerin peş peşe devrilişi sonunda sıra artık Doğu Almanya'ya gelmişti. 9 Kasım 1989'da Berlin'i ikiye bölen duvar, utanç duvarı yıkıldı. Binlerce insan doğudan batıya koştu. Kimileri sevinçten ağladı, kimileri dans ederek bunu kutladı. Çünkü aslında yıkılan sadece beton bir duvar değildi. Yıkılan 40 yıl boyunca ikiye bölünmüş hayatların, bastırılmış umutların ve zorla dayatılmış bir kimliğin simgesiydi. 1990'da iki farklı Almanya ve 4 işgal gücünün imzaladığı 2+4 anlaşması ile birlikte de Almanya yeniden birleşmiş oldu. Artık kaldırılması gereken bir enkaz vardı ortada. Batı Almanya liberal, Doğu Almanya ise merkezi planlı sosyalist ekonomi modeline sahipti. Birleşme sonunda irili ufaklı sayısız Doğu Alman fabrikası, yıllarca serbest piyasa modelinde ayakta kalmış Batı Alman fabrikaları ile rekabete dayanamayarak battı. Bu durum, eski Doğu Alman topraklarında ekonomik çöküşü ve yüksek işsizlik oranını tetikledi. Batıya göç patlama yaşadı. Aradan geçen 35 seneye rağmen Alman hükümeti hala bu sorunu aşabilmiş değil. 2025'te bile Doğu Almanya'nın birçok bölgesi Batı'dan %20-%30 arası daha düşük bir gelir düzeyine sahip. Ekonominin iyi gitmediği ortamlarda başka sosyal sorunların ortaya çıkması kaçınılmaz olmakta. Almanya'nın birleşememesine sebep olan en büyük sorunlardan biri de hiç şüphesiz kimlik ve aidiyet sorunları. Doğuluların önemli bir kısmı 90'daki olayı birleşme olarak değil, ilhak olarak görmekteler. Ossi ve Westi yani doğulu ve batılı kavramları bugün bile etkisini sürdürmekte. Bu durum sosyal ilişkilerde ve toplumsal önyargılarda hala ağırlığını korumakta. Aidiyet sorunu yaşayan doğulların önemli bir kısmı kendisini ikinci sınıf vatandaş olarak tanımlamakta. Batılılar 40 yıl süren eğitim sistemlerinin sonucu olarak ben ne yapabilirim sorusunu sorarken doğullar kolektif zihniyetin sonucu olarak devlet bana ne sunuyor anlayışına sahip. İki toplumun bugün bile tam olarak birleşememesinin önündeki en büyük engellerden biri de dini görüş farklılıkları. Komünist ideolojiye sahip Doğu Almanya'da devlet ateizmi vardı.
dine karşı baskı yüksek, eğitim politikaları ise ateizm üzerine inşa edilmişti. Buna karşı Batı Almanya ise geleneksel Protestan yapısını korumayı başarmıştı. Bugün iki farklı Almanya önündeki en büyük sorunlardan biri de toplumların dine karşı bakışı. Doğuda ateizm ve benzeri felsefi görüşler oldukça yaygınken Batı'da ise Protestan kültürü hakim. Yıllardır aşılamayan farklar bugün hala devam ediyor. Değişen koşullar ve eğitim politikaları sonucunda genç kuşaklarda bazı algıların değiştiği bir gerçek. Ancak ekonomik eşitsizlikler bugün hala geçmişin izlerini diri tutuyor. Duvar yıllar önce yıkıldı. Ancak zihinlerdeki duvar hala dimdik ayakta. Sizce bu farklar ne zaman sona erecek? Almanya bir gün gerçekten de birleşebilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizim için oldukça önemli. Beğen butonuna basmanızı ve kanalımızda yer alan diğer videolara göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Keyifli ve bol tarihli günler dileğiyle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.